άφηξη της αυτής εξοχότητας της Προέδρου της Ελληνικής Δημοκρατίας, Κατερίνας Σακελαροπούλου, συνοδευόμενης από τον Πρόεδρο της Διεθνούς Ολυμπιακής Επιτροπής, Τόμας Μπαχ, και τον Πρόεδρο της Ελληνικής Επιτροπής και μέλος, ΔΟΕ Σπύρο Καπράλο. Arrival of Her Excellency, the President of the Hellenic Republic, Katerina Sakelaropoulou, together with the President of the International Olympic Committee, Thomas Bach, and the President of Hellenic Olympic Committee, Spyros Kapralos. Arrivée de Son Excellence, la Présidente de la République hellénique, Katerina Sakelaropoulou, accompagnée du Président du Comité international olympique, Thomas Bach, et du Président du Comité olympique hellénique, Spyros Kapralos. That was the start when they were running. Έναρξη τελετής αφής της Ολυμπιακής Φλόγας για τους 33ους θερινούς Ολυμπιακούς Αγώνες. Opening of the lighting ceremony of the Olympic flame for the 33rd Summer Olympic Games. Voici donc l'ouverture de la cérémonie d'allumage de la flamme olympique pour les 33e Jeux Olympiques d'été. Σύμφωνα με το μύθο του Προμηθέα, η φωτιά, σύμβολο της νίκης του ανθρώπου στο σκοταδισμό, της ελευθερίας και της ανθρώπινης εφευρετικότητας, ανάβει σαν άμνηση της Ιερής Φλόγας που έκαιγε κατά την αρχαιότητα στο βωμό της Εστίας, στο Πριτανείο της Ολυμπίας. Η Ολυμπιακή Φλόγα διαχρονικά έχει περίοπτη θέση στην καρδιά των Ελλήνων, καθώς νιώθουμε ότι μεταφέρει κάθε φορά στο μακρινό της ταξίδι και ένα κομμάτι της πατρίδας μας, αλλά και των οικουμενικών αξιών που ενώνουν τους λαούς ανά τον κόσμο. Σήμερα στην αρχαία Ολυμπία, εδώ στην Κιβωτό της ανθρωπότητας, θα σταλεί ένα οικουμενικό μήνυμα ειρήνης και εκεχηρίας. Ο Νίκος Καζαντζάκης γράφει: «Δεν υπάρχει υποβλητικότερο τοπίο στην Ελλάδα που να παρακινεί τόσο γλυκά και επίμονα στην ειρήνη και τη συμφιλίωση». Σχηματισμός Ολυμπιακών κύκλων από μαθητές του Δήμου Αρχαίας Ολυμπίας. Representation of the Olympic rings by pupils of the municipality of ancient Olympia. Formation des anneaux olympiques par nos écoliers ici de la ville d'Olympie.
Ολυμπιακός ύμνος, έπαρση Ολυμπιακής σημαίας. Olympic anthem, hoisting of the Olympic flag. Hymne olympique, hissage du drapeau olympique. Τον Ολυμπιακό ύμνο θα ερμηνεύσει η διάσημη μέτσο-σοπράνο Joyce Di Donato. The Olympic anthem will be performed by the famous mezzo-soprano Joyce Di Donato. L'hymne olympique est interprété par la célèbre mezzo-soprano Joyce Di Donato. Joyce Di Donato. Εθνικός ύμνος της Γαλλίας, έπαρση σημαίας Γαλλίας. National Anthem of France, hoisting of the French flag. Hymne national de la France, hissage du drapeau français. Εθνικός ύμνος Ελλάδος, έπαρση ελληνικής σημαίας. Γνωρίζω από τη δόξη του σπαθιού την τρομερή.
Χαιρετισμός του Δημάρχου Αρχαίας Ολυμπίας, κ. Αριστίδη Παναγιωτόπουλου. Addressed by the Mayor of the Ancient Olympia, Mr. Aristidis Panagotopoulos. Discours du maire d'Olympie, M. Aristidis Panagotopoulos. Εξοχοτάτη, κυρία Πρόεδρε της Ελληνικής Δημοκρατίας. Αξιότιμε Πρόεδρε της Διεθνούς Ολυμπιακής Επιτροπής. Αξιότιμε Πρόεδρε της Ελληνικής Ολυμπιακής Επιτροπής. Αξιότιμη Πρόεδρε της Διεθνούς Ολυμπιακής Ακαδημίας. Αξιότιμε Πρόεδρε της Οργανωτικής Επιτροπής Παρίσι 2024. Αξιότιμοι Πρέσβεις, αξιότιμοι κύριοι Υπουργοί, αξιότιμοι κύριε Περιφερειάρχη, εκλεκτοί προσκεκλημένοι, κυρίες και κύριοι. Με δέος σήμερα απευθύνομαι σε όλους εσάς, εδώ στο αρχαίο στάδιο της Ολυμπίας, που πριν από 2.800 χρόνια ακριβώς αγωνίστηκε ο Κόρυβος. Εδώ που αγωνίστηκε ο Διαγόρας, ο Μήλωνας, ο Αραχίων και χιλιάδες άλλοι Ολυμπιονίκες. Εδώ που πριν από 2.800 χρόνια έλαβε μορφή το κλασικό ιδεώδες του αθλητικού πνεύματος. Εδώ που οι πόλεις κράτη του αρχαίου ελληνικού κόσμου και οι πολίτες τους μετέβαλαν τον αθλητισμό από σύγκρουση και σύγκριση των ικανοτήτων και δεξιοτήτων της φυσικής ρόμης σε καλλιέργεια της προσωπικότητας και σε αγώνισμα ανθρώπινης αξιοπρέπειας και τιμής. Η ευγενής άμυλα, η ομορφιά της νίκης, αλλά και η τιμή στον ηττημένο συνθέτουν ένα μοναδικό πεδίο της αρχαίας κλασικής αρετής. Σας καλωσορίζω λοιπόν στον ιερό τόπο της Ολυμπίας για την τελετή αφής φλόγας των 33ων Ολυμπιακών Αγώνων Παρίσι 2024. Στο χώρο που σφυριλατήθηκαν και διαμορφώθηκαν πανανθρώπινες αξίες πολιτισμού και θα ταξιδεύει αδιάκοπα ένα πανανθρώπινο οικουμενικό μήνυμα. Μήνυμα ειρήνης και συμφιλίωσης των λαών. Εδώ γεννήθηκε η Ολυμπιακή ιδέα. Η ιδέα που δεν περιορίζεται στον αθλητισμό, αλλά δίνει νόημα και περιεχόμενο στο ιδεώδες της αξίας του ανθρώπου. Αυτή είναι και η μεγάλη συνεισφορά των Ελλήνων. Το πέρασμα από το μύθο στην ιστορική αλήθεια και πραγματικότητα. Δεν επέλεξαν τυχαία οι άνθρωποι αυτό το χώρο. Η Ολυμπία, γενέτειρα, λίκνο των αγώνων, έχει ένα χρέος. Να παραμείνει θεματοφύλακας των αξιών και ιδανικών του Ολυμπιακού πνεύματος. Από εδώ στέλνουμε το αυθεντικό μήνυμα παγκόσμιας ειρήνης. Η πορεία, ωστόσο, μέσα στους αιώνες αυτούς δεν ήταν γραμμική. Υπήρξαν σκοτεινές περίοδοι έως ότου ο διαφωτισμός αναζητήσει εκ νέου θεμέλια. Έως ότου η πνευματική σκαπάνη ανατρέξει προς τα πίσω, στα φωτεινότερα επιτεύγματα της ανθρώπινης διάνοιας, για να βρει στέρεο έδαφος, για να πατήσει και να έρθει ξανά στην επιφάνεια το φως και η αλήθεια. Έως ότου ο Πιέρ ντε Κουπερτέν αναβιώσει τους αγώνες στη σύγχρονη εκδοχή τους. Αναβίωση η οποία δεν υπήρξε μόνο διανοητικός καρπός και σύλληψη λίγο μόνον καλλιεργημένων ανθρώπων, αλλά καρπός ενός ευρύτερου ανθρωπιστικού κινήματος που αναπτύχθηκε στην Ευρώπη το 17ο και 18ο αιώνα. Παρά λοιπόν τη σιωπή των 15 αιώνων, το Ολυμπιακό πνεύμα ήταν και παραμένει ζωντανό. Σήμερα έχουμε χρέος να προστρέξουμε και πάλι σε οικουμενικές αξίες. Αξίες όπως αυτές της ειρήνης, της εκεχηρίας, της συναδέλφωσης των λαών, της αλληλεγγύης και του εφαγωνίζεστε. Αξίες όπως η δικαιοσύνη, ο σεβασμός στη διαφορετικότητα, η μέριμνα για την περιβαλλοντική ισορροπία. Κυρίες και κύριοι, η αρχαία Ολυμπία με τη βαριά πολιτιστική κληρονομιά
και το τεράστιο ιστορικό φορτίο στέλνει στην πόλη του φωτός το Ολυμπιακό φως. Απευθυνόμαστε στην παγκόσμια κοινότητα κάνοντας έκκληση για ειρήνη, για σεβασμό στις ανθρώπινες αξίες και τα θεμελιώδη δικαιώματα. Καλούμε τις εμπόλεμες πλευρές να σεβαστούν το ιερό φως και την εκεχηρία. Κάθε τόπος έχει το χρέος του απέναντι στην ιστορία. Το αιώνιο χρέος της Ολυμπίας είναι να δηλώνει παρούσα σε κάθε προσπάθεια διασφάλισης και σεβασμού αυτών των αξιών. Απαιτείται να διατρέξουμε όλοι νοητά, δίπλα στην Ολυμπιακή φλόγα που διασχίζει τόπους, έθνη, πολιτισμούς και θρησκείες και να μεταφέρουμε τα μηνύματά της μέσα από αυτό το σπουδαίο ταξίδι. Ένα ταξίδι που θα έχει πάντα αφετηρία τον ιερό τούτο τόπο, όποιος και αν είναι κάθε φορά ο τερματισμός. Ευχαριστώ πολύ. Χαιρετισμός του Προέδρου της Οργανωτικής Επιτροπής Ολυμπιακών και Παραολυμπιακών Αγώνων Paris 2024, Tony Estanguet. Address by the President of the Organizing Committee of the Olympic and Paralympic Games Paris 2024, Tony Estanguet. Discours du Président du Comité d'organisation des Jeux Olympiques et Paralympiques Paris 2024. Bienvenue, Tony. Your Excellency, the President of the Hellenic Republic, Monsieur le Président du Comité international olympique, cher Thomas, Monsieur le Président du Comité olympique hellénique, cher Spiros, Dear Mayor of Olympia, Madame la maire de Paris, chère Anne, Madame la ministre des Sports et des Jeux Olympiques et Paralympiques, chère Amélie, Monsieur le Président du CNOSF, cher David, chers membres de la grande famille de Paris 2024 et de la très grande famille olympique et paralympique, chers amis, Kalimera. Il y a 2800 ans, ici sur ces terres sacrées, la civilisation grecque célébrait pour la première fois les Jeux Olympiques. Il y a 126 ans, à Athènes, les Jeux renaissaient, permettant depuis tous les 4 ans aux meilleurs athlètes de la planète de concourir dans un cadre pacifié. Il y a 100 ans, notre pays, la France, avait l'immense honneur d'accueillir pour la 2e fois de son histoire les Jeux Olympiques d'été. Nous tenir ici aujourd'hui, sur ces illustres collines, invite à la solennité et à l'émotion, face à la grande histoire de l'olympisme dont on prend ici la mesure plus que partout ailleurs. Une histoire qui a repris son cours en 1894, dans l'amphithéâtre parisien de la Sorbonne, grâce à un homme, Pierre de Coubertin. Nous savons ce que nous lui devons, et grâce à son héritage, nous gardons en France un lien très fort et très spécial avec l'olympisme. À Olympie, nous mesurons toute la force des traditions et des valeurs transmises grâce aux Jeux. C'est à cet héritage millénaire que nous rendons hommage aujourd'hui. Dans un monde sujet aux crises, aux désordres, aux drames, les Jeux et les valeurs de paix qu'ils incarnent constituent toujours, et plus que jamais, une force d'inspiration. La flamme est un magnifique symbole de cet héritage et de notre humanité. Elle fait le lien entre les Jeux antiques et les Jeux modernes. Elle transmet et diffuse les valeurs éternelles de tolérance, de solidarité, partout dans le monde. Ce symbole est aussi très puissant dans le domaine du sport, parce que la flamme a le pouvoir d'aller toucher le plus grand nombre, partout sur les territoires. Elle suscite la pratique, elle crée des vocations, elle permet de faire grandir de génération en génération la belle communauté des amoureux du sport et des Jeux. La flamme, c'est l'allégorie du sport qui se partage et qui se transmet. Ça marche comme ça, en famille, entre amis, dans un club. La passion du sport, c'est toujours une histoire de transmission. C'est ainsi que grandit l'olympisme, personne après personne, flamme après flamme. Notre rôle d'organisateur, c'est de tout faire pour continuer à faire nourrir, grandir cette flamme dans notre pays et dans le monde entier. 100 ans après la dernière édition d'été dans notre pays, le peuple français
aura l'honneur et le bonheur d'accueillir cette 33e Olympiade. Aujourd'hui, la France est prête à prendre le relais. Après la première participation des femmes aux Jeux de Paris 1900, le premier village des athlètes à Paris 1924, nous sommes prêts à écrire une nouvelle page de la grande histoire olympique avec les 3e Jeux d'été en France, à Paris. Dans la droite ligne de l'agenda 2020, nous sommes fiers que les Jeux de Paris 2024 soient non seulement spectaculaires, mais aussi plus responsables pour faire face au défi du siècle, celui du changement climatique. Je tiens d'ailleurs à remercier tout particulièrement le CIO et son président, Thomas Bach, engagé toutes ces années à nos côtés. Merci aussi à la Ville de Paris, à l'État français, à l'ensemble des acteurs publics, sportifs, privés, mobilisés pour la réussite de notre immense défi collectif, que je tiens à remercier aussi pour leur présence aujourd'hui. Ensemble, nous allons organiser de grands Jeux, et cela commence dès aujourd'hui, avec le lancement du relais de la flamme olympique qui traversera toute la France, de Marseille à Paris. Et dans cette grande aventure collective qui s'ouvre à nous aujourd'hui, nous avons l'immense honneur d'avoir à nos côtés une athlète légendaire qui en jouera le premier rôle. Chère Laure Manodou, tu es déjà capitaine du relais de la flamme de Paris 2024 et c'est un honneur que tu sois la première éclaireuse de notre relais. À Athènes, il y a tout juste 20 ans, tu nous as montré la plus belle des voies en gagnant 3 médailles, or, argent, bronze, pour tes premiers Jeux à seulement 17 ans, tout simplement hors norme. Première médaillée française en or à Athènes 2004, première relayeuse française de Paris 2024. La symbolique est immense pour les premiers Jeux olympiques paritaires de l'histoire. Chère Laure, on est très heureux de lancer les Jeux de Paris 2024 avec toi et avec cette flamme qu'on attend depuis si longtemps. Permets-moi ce petit clin d'œil à un monument de la chanson française. Il y a des millions de Français qui attendent ces Jeux et on compte sur toi pour allumer le feu. Et à présent, que la plus belle fête du monde commence, celle des Jeux Olympiques. Kyriesque Kyrie, taleme sto Parisi. Rendez-vous le 26 juillet à Paris 2024. Merci. Vous parlez grec couramment, M. Estoguet. Merci. Rendez-vous à Paris. Χαιρετισμός Προέδρου Διεθνούς Ολυμπιακής Επιτροπής κ. Thomas Bach, addressed by the President of the International Olympic Committee, Mr. Thomas Bach. Discours du Président du Comité international olympique, M. Thomas Bach. Dear President of the Hellenic Republic, Your Excellency Katerina Sakellaropoulou, dear Olympic friends, Filimou Elines, all protocol observed. On this sacred ground where we stand today, the great gift to humankind was born 2,800 years ago, the Olympic Games. We are grateful to the Greek people to this very day for this precious gift to all humankind. With the presence of the President of the Hellenic Republic, we are reminded of the direct connection between this ancient heritage and modern Greece. This is why I would like to thank you, Your Excellency, for gracing us with your presence to celebrate this auspicious moment with us. My thanks and gratitude go also to our hosts, the Hellenic Olympic Committee, under the great leadership of my dear friend Spiros Kapralos, and the Mayor of Olympia, who are playing such an essential role to preserve this noble heritage. Since ancient times, there is an inseparable link between the Olympic Games and peace. The sacred Olympic truce, the Ekechariah, was the foundation for the ancient Olympic Games to take place in peace, making them a symbol of hope. This idea of promoting peace and hope through sport was taken up by Pierre de Coubertin when he revived the modern Olympic Games nearly 130 years ago. Always the visionary, he said, the Olympic Games
are a pilgrimage to the past and an act of faith in the future. The lighting of the Olympic flame for the Olympic Games Paris 2024 is exactly this, a pilgrimage to our past in ancient Olympia and an act of faith in our future in Paris. What better place to manifest our hope and faith in the future than Paris? Paris, the hometown of our beloved founder and renovator of the Olympic Games, Pierre de Coubertin. In ancient times, the Olympic Games brought together the Greek city-states, even and in particular during times of war and conflict. Today, the Olympic Games are the only event that brings the entire world together in a peaceful competition. Then as now, the Olympic athletes are sending this powerful message. Yes, it is possible to compete fiercely against each other and at the same time live peacefully together under one roof. The athletes will shine. The athletes will show us what greatness humans are capable of with all their excellence, determination, and resilience. This power of sport will make the Olympic Games Paris 2024 a great symbol of human excellence and unity of all humankind in all our diversity. These expectations are shared by billions of people around the world. In these difficult times we are living through, with wars and conflicts on the rise, people are fed up with all the hate, the aggression, the negative news they are facing day in, day out. In their hearts, and I think in all our hearts, we are longing for something that brings us together. We are longing for something that is unifying us. We are longing for something that gives us hope. The Olympic flame that we are lighting today is this symbol of hope. This Olympic flame will carry this Olympic spirit from here, our ancient roots, through all of France and finally to Paris, making the city of light shine even brighter. The Olympic flame will shine over the first Olympic Games, inspired by our Olympic agenda reforms from start to finish. These Olympic Games will be younger, more inclusive, more urban, more sustainable. These will be the very first Olympic Games with full gender parity, because the IOC allocated exactly 50% of the places to female and male athletes. Nos amis du comité d'organisation Paris 2024, sous le remarquable leadership de mon cher ami et collègue olympien Tony Estanguet, ont fait un travail extraordinaire pour donner vie à ces Jeux dans toutes ses dimensions. Mes plus vifs remerciements et félicitations déjà aujourd'hui à toute l'équipe du comité d'organisation 2024. Avec tous les acteurs du monde sportif français, ainsi qu'avec tous les acteurs politiques et sociaux français, vous avez tous ensemble réussi à atteindre un objectif important de notre agenda olympique, créer un héritage pour les Jeux avant même l'allumage de la flamme olympique. En ouvrant grand ces Jeux, vous êtes en train de marquer l'histoire olympique.
Vos nombreuses initiatives et actions pour promouvoir l'activité physique, l'éducation, l'inclusion, l'égalité et un meilleur environnement ont déjà un impact correct. Avec Terre de Jeux 2024, vous avez un formidable outil qui continuera de mobiliser au-delà des Jeux. Avec Génération 2024 et Impact 2024, vous avez renforcé la pratique du sport et la valeur olympique, en particulier auprès de la jeune génération. Autre bel exemple, héritage, le village olympique de Saint-Saint-Denis qui sera transformé en nouveau logement pour 6 000 habitants. Un nouveau pont, la passerelle olympique qui traverse la Seine, relie Saint-Denis à la ville de Paris. Le centre aquatique bénéficiera aux habitants d'un quartier là où la moitié des enfants ne savent pas nager. Les efforts considérables déployés pour nettoyer la Seine pour des compétitions pendant les Jeux olympiques vont laisser un héritage durable pour des générations de Parisiens et Franciliens. Grâce à ces efforts, il sera à nouveau possible de nager dans la Seine pour la première fois depuis 100 ans. Quel meilleur et plus bel endroit pour donner vie à notre agenda olympique que Paris. Paris, la ville si chère à notre mouvement olympique. Paris, ville natale de notre fondateur Pierre de Coubertin. Paris, ville lumière, où il a créé les Jeux olympiques modernes. Nous sommes reconnaissants à la France et à toutes les Françaises et Français qui accueillent les Jeux olympiques avec toute leur passion pour le sport. Fort de cet élan, nous attendons de vivre et de célébrer avec toute la population française et le monde entier notre devise olympique. Plus vite, plus haut, plus fort, ensemble. Dans cet esprit olympique, les Jeux olympiques Paris 2024 seront une célébration inoubliable de l'excellence humaine, une célébration de notre humanité commune. Vive la Grèce, vive les Jeux olympiques. Et maintenant, allez les Bleus. Merci, Monsieur le Président. Χαιρετισμός Προέδρου Ελληνικής Ολυμπιακής Επιτροπής, Προέδρου Ευρωπαϊκών Ολυμπιακών Επιτροπών και μέλους της Διεθνούς Ολυμπιακής Επιτροπής, κυρίου Σπύρου Καπράλου. Addressed by the President of the Hellenic Olympic Committee, President of the European Olympic Committees and member of the International Olympic Committee, Mr. Spyros Kapralos. Voici le discours du président du Comité olympique hellénique, président des comités olympiques européens et membre du Comité international olympique, M. Spyros Kapralos. Εξοχοτάτη Πρόεδρε της Ελληνικής Δημοκρατίας, Dear President of the International Olympic Committee, Dear President of the Organizing Committee for the Paris 2024 Olympic Games, Αγαπητέ Αντιπρόεδρε της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, Cher Président du Comité Olympique Français, αξιότιμοι κύριοι Υπουργοί της Γαλλίας και της Ελλάδος, κύριε Δήμαρχε της Αρχαίας Ολυμπίας, Madame la maire de Paris et Monsieur le maire de Lausanne, dear IOC friends and colleagues, members, αγαπητή κυρία Πρόεδρε της Οργανωτικής Επιτροπής των Ολυμπιακών Αγώνων Αθήνα 2004, Your Excellencies the Ambassadors, εκλεκτοί αθλητές και καλεσμένοι, κυρίες και κύριοι, σε λίγα λεπτά, εδώ, στην ιερή γη της Αρχαίας Ολυμπίας, στο σημείο ακριβώς που πριν από 2.800 χρόνια έλαβαν χώρα οι πρώτοι Ολυμπιακοί Αγώνες, θα ανάψει ξανά η Ολυμπιακή φλόγα.
Σε μια μυσταγωγική τελετή συμβολισμών και πανανθρώπινων μηνυμάτων θα δοθεί η εκκίνηση για το πολυαναμενόμενο ταξίδι των Ολυμπιακών αξιών σε ολόκληρο τον κόσμο. Ένα ταξίδι στο οποίο μπορούν να συμμετέχουν όλοι, όπου και αν βρίσκονται, από όπου και αν προέρχονται και ό,τι και αν πρεσβεύουν. Πρώτα και πάνω απ' όλα με την καρδιά και το μυαλό. Γιατί οι Ολυμπιακοί Αγώνες είναι ο μοναδικός θεσμός στην ιστορία της ανθρωπότητας που διατηρείται αναλύωτος για αιώνες και επιτυγχάνει να ενώνει, να ενδυναμώνει και να μεταμορφώνει λαούς, ανθρώπους, συνειδήσεις και να αλλάζει τον κόσμο. Και θα το επαναλάβω. Γεννήθηκε εδώ, στην Ελλάδα. Ελληνική άλλωστε είναι και η λέξη αθλητής, από τη λέξη άθλος, που σημαίνει αγώνας και σήμερα έχει ενσωματωθεί σε όλες τις γλώσσες του κόσμου. Η Ολυμπιακή φλόγα λοιπόν θα ξεκινήσει την πορεία της για το Παρίσι, για τους πρώτους Ολυμπιακούς Αγώνες στην Ευρώπη μετά από 12 ολόκληρα χρόνια και 20 χρόνια μετά τους επιτυχημένους Ολυμπιακούς Αγώνες της Αθήνας, μεταδίδοντας το όραμα για ειρήνη και σεβασμό και προσκαλώντας όλα τα κράτη να εφαρμόσουν την Ολυμπιακή εκεχηρία. Και αυτό ακριβώς το μήνυμα είναι αναγκαίο να απλωθεί σε ολόκληρο τον κόσμο που παλεύει σήμερα με ταραχές, πολεμικές σειράξεις και αντιπαλότητες. Είναι στιγμές σαν αυτή που οφείλουμε όλοι να κάνουμε παύση και να αναλλαγιστούμε και να μετρήσουμε αυτά που έχουν αξία, να διορθώσουμε, να αλλάξουμε, να ξαναξεκινήσουμε. Chers amis, je tiens à vous remercier tous pour votre présence aujourd'hui ici à Olympie. En particulier, le président du Comité international olympique, Thomas Bach, mes collègues membres du Comité international olympique et tous ceux qui ont fait le voyage de loin pour vivre cette expérience unique. Je tiens également à souhaiter un grand succès à mon cher ami Tony Estanguet et à la grande équipe de Paris 2024 qui travaille avec dévouement à la réalisation d'une organisation exceptionnelle. Je voudrais aussi exprimer mes vœux de réussite les plus sincères à la ministre des Sports, Amélie Oudéa, et à la maire de Paris, Anne Hidalgo, ainsi qu'à mon ami David Lapartien, président du Comité olympique français. J'ai la certitude que la ville lumière qui s'apprête à accueillir les Jeux fera rayonner une nouvelle fois les valeurs et l'esprit de l'olympisme qui est notre héritage commun. Chers amis français, je voudrais vous assurer que nous, Grecs, sommes à vos côtés par notre volonté ferme de préserver les liens historiques d'amitié et de coopération que nous avons su développer au fil des siècles. Ces liens ont été scellés avec la renaissance des Jeux olympiques modernes en 1896 par Pierre de Coubertin avec l'appui du premier président du Comité international olympique, Dimitrios Vikelas. Κυρίες και κύριοι, σε λίγα μόλις λεπτά εδώ, στην πατρίδα του Ολυμπισμού, η αφή της φλόγας θα σηματοδοτήσει μια νέα πορεία ελπίδας και ομοψυχίας. Σας προσκαλώ να την ακολουθήσουμε. Ευχαριστώ. Είσοδος καλεσμένων στο ναό της Ήρας. Entrance of the designated guests to the temple of Hera. Entrée de nos invités au temple d'Héra.
εδώ στην Ολυμπία, όπου πρώτοι αγωνίστηκαν οι ίδιοι θεοί, συγκεντρωνόταν οι καλύτεροι αθλητές της αρχαίας Ελλάδας για να πραγματοποιήσουν τον πιο καλό και ωραίο αγώνα. Για να αγωνιστούν για το κότινο, ένα ταπεινό, έπαθλο, αλλά σύμβολο παντοτινής δόξας. Εδώ στην Ολυμπία, το άϊλο είχε μεγαλύτερη αξία από τα υλικά αγαθά. Δεν ήταν μόνο η έκφραση ενός ιδεώδους, ενσάρκωνε και την αδιαπραγμάτευτη ανάγκη των ανθρώπων να ξεπερνούν τα όρια τους για να αγγίξουν κάτι πιο ιερό και μεγαλύτερο από τους ίδιους τους εαυτούς τους, την αθανασία. Η Ολυμπιακή νίκη, η ύψιστη τιμή που μπορούσε να έχει θνητός, θα τους έκανε αθάνατους τους αιώνες, μέσα από τους ύμνους των ποιητών και τα αγάλματα που θα σμιλεύονταν προς τιμήν τους και τοποθετούνταν στην Ιερή Άλτη, εκεί όπου μόνον οι θεοί είχαν θέση.
η γη, η θάλασσα και οι πνοές των ανέμων, όροι και τέμπη, σιγήστε. Ήχοι και φωνές πουλιών, πάυσατε, για τη μέλη να μας συντροφεύσει ο Φίβος, ο φωσφόρος βασιλεύς. Απόλλωνα, Θεέ του ήλιου και της ιδέας του φωτός, έστειλες τις ακτίνες σου και άναψες την ιερή δάδα για τη φιλόξενη πόλη του Παρισιού. Και εσύ, Δία, χάρισε ειρήνη σ' όλους τους λαούς της γης και στεφάνωσε τους νικητές του ιερού αγώνα. Στα πλάνα που είδατε την φλόγα να ανάβει, πρέπει να σας πούμε ότι πραγματοποιήθηκαν πριν λίγες ώρες, διότι σήμερα οι καιρικές μετεωρολογικές συνθήκες δεν επέτρεψαν την αφή της φλόγας, αλλά πραγματοποιήθηκαν πριν λίγες ώρες με την ίδια ιερή τελετή. Και αυτή η φλόγα θα φύγει, θα διασχίσει την Ελλάδα και θα φύγει στην Γαλλία σε λίγες μέρες. La flamme qui a été allumée pour Paris 2024, cette cérémonie, ce que vous venez de voir à l'antenne, a été tournée il y a quelques heures, car aujourd'hui les conditions climatiques et le ciel et la lumière d'Apollon ne nous ont pas permis de finir cette cérémonie et d'allumer la flamme comme le voulait la tradition. Cela étant, la flamme a été allumée selon le rite de la grande prêtresse et des prêtresses avec cette incantation à Apollon, Dieu du soleil et de l'idée de la lumière, donne-nous et allume-nous la flamme sacrée. Είσοδος προθιέρειας μέρης μηνά ιεριών και κούρων με την Ολυμπιακή φλόγα στο αρχαίο στάδιο. Entry of the High Priestess Mary Mina, priestesses and kuri with the Olympic flame in the ancient stadium. Entrée de la flamme olympique dans le stade antique accompagnée de la grande prêtresse Marie Mina, des prêtresses et des kouros. Χορογραφία ιεριών και κούρων με τίτλο «Θρόισμα της Ιεράς Σιωπής». Καλλιτεχνική διεύθυνση και χορογραφία Άρτεμες Ιγνατίου. Μουσική σύνθεση Δημήτρης Παπαδημητρίου. Ενδυμασίες Μέρη Κατράντζου. Choreography by priestesses and kuri entitled Rostel of Sacred Silence. Artistic direction and choreography Artemis Ignatiu. Music composition Dimitris Papadimitriou.
Costumes, Mary Katranzu. Chorégraphie des prêtresses et kouros intitulée Frémissement du silence sacré. Direction artistique et chorégraphie Artemis Ignatiou. Composition musicale Dimitris Papadimitriou et la création des costumes est signée Mary Katranzu.
Χρυσό Στεφάνων αέθλων, Ολυμπία, Δέσποινα Λαθίας, Ιναμάντιες άνδρες, εμπείρις τεκμερώμενοι, παραπειρώνται διός, αργικεράβνου, ή την έχει λόγων, ανθρώπων, περιμεωμένων, μεγάλαν αρετάν θυμών λαβήν, των δε μόχθων, Αμπνοάν, Απόλλωνα, Θεέ του ήλιου και της ιδέας του φωτός, έστειλες τις ακτίνες σου και άναψες την ιερή δάδα για τη φιλόξενη πόλη του Παρισιού, και εσύ, Δία, χάρισε ειρήνη σ' όλους τους λαούς της γης και στεφάνωσε τους νικητές του ιερού αγώνα. Παράδοση της Ολυμπιακής φλόγας από την Προδιέρεια στον πρώτο λαμπαδιδρόμο Χρυσό Ολυμπιονίκη, Στέφανο Ντούσκο. Handing over of the Olympic flame by the High Priestess to the first torch bearer, Olympic champion in rowing Stéphanos Douskos. Remise de la flamme olympique par la grande prêtresse au premier porteur de la torche, Stéphanos Douskos, champion olympique d'aviron. Τίνελα, ω Καλίνικε, τίνελα. Αναχώρηση πρώτου λαμπαδιδοδρόμου για το μνημείο Pierre de Coubertin, έναρξη Ολυμπιακής λαμπαδιδοδρομίας σε λίγα δευτερόλεπτα. La grande prêtresse, les couros et les prêtresses, après le frémissement du silence, cette magnifique chorégraphie, le frémissement du silence sacré, quittent le lieu de la cérémonie et le stade antique. Et nous allons maintenant assister au départ du premier porteur de la torche vers le monument érigé en hommage à Pierre de Coubertin. Voici le début du relais de la flamme olympique. Έναρξη Ολυμπιακής Λαμπαδιδρομίας.
Παιδιά, δεν γίνεται αυτό. Παιδιά! Silence, s'il vous plaît. Ça répète. Αποχώρηση της αυτής εξοχότητας Προέδρου της Ελληνικής Δημοκρατίας Κατερίνας Σακελαροπούλου. Departure of Her Excellency the President of the Hellenic Republic, Katerina Sakelaropoulou. Φίλε μου. Départ de son Excellence la Présidente de la République hellenique, Katerina Sakelaropoulou. Η Ολυμπιακή Οργάνωση. Είμαστε live! Ανάμεσα, ρε φίλε, είμαστε live τώρα. Κάτω. Κατέβα κάτω σου λέω. Ναι, δεν περνάω. Stop! Εδώ. Κάτω, Μάριο, κάτω. L'or, par ici en regardant, ouais, super, merci. Sublime. Regardez bien, together please. Together. Le gardien. Par ici, l'or, par ici, c'est parfait, merci. Max. Et l'or, on se regarde par ici, merci. Ouais, touch. Ok, bravo. Κατέβα κάτω, ρε. Πατά κάτω. Συγγνώμη. Ήρθα χωρίς ανάσα, ρε μάλακα. Μην είσαι μαλάκας τώρα, εντάξει. Δεν το κάνω. Thank you.
Και η Ολυμπία λάμπει σκιάζοντας κάθε άλλο αγώνα. Τα λόγια είναι του λυρικού ποιητή Πινδάρου και ταξιδεύουν μέσα από τους αιώνες για να μας υπενθυμίσουν πως οι μεγάλες ιδέες δεν πεθαίνουν ποτέ. Καλό ταξίδι στην Ολυμπιακή Φλόγα. Καλή επιτυχία στο Παρίσι 2024. Σας στέλνουμε την αγάπη μας. Bonne chance à Paris 2024. Allez la France, que la flamme olympique qui sillonnera la France soit un symbole de lumière, de paix et d'envie de surpasser ses limites, car la France peut le faire. On se retrouvera à Paris. Je ne sais pas si vous serez là, Madame Angelopoulou. Vous aviez fait Athènes 2024 avec succès. Rendez-vous à Paris pour 2024. Bonne chance à tous. Vive la flamme olympique. Vive la Grèce. Et vive la France! Δεν ακούω ρε μαλάκα. Δώσε εσύ. Το έχω ψώνιο. Α, όταν μου βγάλεις και στα Και ξανατηλεφωνιόμαστε, έτσι. Να τη μετόψει και το κάτω δεν ξέρω. Και ξανατηλεφωνιόμαστε. Ναι.